Iiri punane setter. Iiri setter on aretatud Iirimaal 17. Sajandil, kuid kaasaegne karvkatte värvus kujunes lõplikult välja 19. Sajandi teisel poolel. Esimene Iiri setteri standard koostati 1885. Aastal Dublinis sealse punaste setterite kasvatajate klubi poolt. Iiri setter on keskmist kasvu, proportsionaalse, kuivtugeva kehaehitusega, kõrge eeskehaga koer. Ta on liikuv ja energiline. Saaklooma otsib kiirel galopil. Linnu ees seisab ta püsti ja ei lama. Turja kõrgus on isastel 58-67 cm, emastel 55-62 cm. Luustik ja lihased on hästi arenenud. Värvus on ühetooniline, tume punakas ruuge. Ilukarv võib olla veidi heledam. Tänapäeval esineb ka punavalgeid eksemplare.